A-ita, e kiri e bara ala. E bara ala so kue si ala ga titene ala ma ita ti e Joachim Kokate, parce que e yeke fade na problème ti connexion. Hein, e yeke na problème ti connexion, donc mbi yeke gi lege titene mbi joindre lo. Et puis si tongana e wara lege titene e ma lo, fade ala yeke ma lo de nouveau. Hein, donc pour le moment so, e ngba ti gi lege yeke yeke titene e joindre lo. Ita, mo yeke ma mbi? Bon, ok, alors, attends un peu. Parce que là, mince. Alors. Allô? Oui, bon, kukete si. Ita Kokate ayeke na ligne, mbi yeke gi lege laa titene mbi za haut-parleur. A-ita, ala patienter. Ah, c'est pas possible. Allô? Oui. Donc, on kukete. Problème technique, a-ita, donc mbi gi titene mbi za haut-parleur. Parce que mbi na ita Joachim e yeke en ligne. Donc mbi yeke gi titene mbi brancher haut-parleur de façon que ala ma go ti lo titene aye ague na lege ni. Mais pour le moment so, mbi yeke na kete souci technique, mbi yeke gi lege ti gi mbeni singa, mbi iri lo, et puis fade ande ala yeke ma ita Joachim. Donc ala bouger ape, hein, e yeke gi lege yeke yeke titene fade ande ala peut titene ala ma go ti lo yamba. Alors. Ita, mo yeke ma mbi? D'accord. Alors, a-ita, ala so ala yeke na ligne, mbi yeke hunda ndo si ala yeke ma lo ou pas. Ita, mo tene tënë kete e baa. Ita Joachim. Ouais, ouais, mbi yeke ma mo. A-ita, alors, donc, mbi yeke hunda na a-ita so ala yeke connecté. Est-ce que ala tene na mbi ok? Est-ce que ala yeke ma ita Joachim ou pas? Mbi hunda na a-ita so ayeke connecté. Mbi hunda na a-ita so ayeke connecté. Est-ce que ala yeke ma ita ti e Joachim Kokate? Ok, d'accord. Ita Joachim. Alors, e baa azo ayeke ma mo. E yeke fade na kete problème technique, ye ni aga coupé. Ayeke nzoni, mo fa tere ti mo ti fani use, e gbu gere ti mo na a-ita centrafricain. Mo fa kua so mo sara. Mo fa rôle ti mo so si mo jouer en ce moment. Et nyen laa passé nyen si mo gue mo wara ita Dologuélé si laso tënë amu ndo kue atene non, finalement, mo laa si mo piéger lo, et puis ayeke tenter titene adéfendre affaire ni. Ita, e yeke ma mo. Ah, tene tënë ngangu ita, pardon. Mbi yeke actuellement personne ressource ti comité consultatif ti DDR na kodro ti e kâ. Donc, atënë so ala ma mingi na taa lango so awu so, mbi yeke tene gi tënë ni gi kete. Tanga ni mbi kiri ande na Bangui awe, mbi gue ti sara mise au point na presse nationale et puis na presse internationale titene tënë so azo kue ahinga ye na ndö ni. Tongaso si gbia ti kodro ti e, président Touadéra, ayeke na Israël, monsieur Anicet Georges Dologuélé, lo tokua na mbi zo. Émissaire ti lo aga wara mbi. L'heure so si émissaire ti lo ni airi na mbi so, ayeke daa na téléphone ti mbi, ayeke daa. Émissaire ni aga wara mbi na yanga da ti mbi. Lo tene na mbi atene, mbi ga na part ti Anicet Georges Dologuélé. Mbi tene lo ga senge, atene ni ga parce que kodro ni ati mingi. E na gbungo li ti ani. Na ya ti réflexion ti ala, ala pensé que zo so si ayeke capable titene asara kua so Anicet Dologuélé aye ni ayeke gi mbi. Ti ayeke kua ti nyen? Non, président Touadéra, lo gérer kodro ni na lege ni pepe. Kodro ni ati complètement. Et donc, Alingbi ti Dologuélé ayeke na option titene e zi président Touadéra na ngangu na li ti kodro ni. Si mbi tene na lo, mbi tene mais zingo président Touadéra na li ti kodro ni so, il faut mo yeke na appui extérieur. Appui extérieur ti Dologuélé ni ayeke zo wa? Amunzu Franzi, azo ti Congo Brazzaville, azo ti kodro ti Tchad. Et puis lo yeke na réseau na international gbani. Mbi tene ok. Rendez-vous ni ayeke lawa? Tene rendez-vous ni ayeke lendemain ni na 12h30. Mbi tene nzoni. Temps so si lo émissaire ti lo ga lo wara mbi, ye so lo girisa, c'est que mbi enregistrer conversation ti mbi na lendemain. Lo ga lo tene na mbi, même tënë so lo tene so, il faut e zi président Touadéra na ngangu na li ti kodro ni. Et que Dologuélé ayeke na moyen titene amu na turugu ti kodro ti e, wala abalaka, wala aSeleka, titene amu na ala asara wusuwusu na li ti kodro, et puis azi Touadéra na li ti kodro. Et que lo compter na ndö ti mbi. Voilà pourquoi si mbi accepter, mbi mu lege mbi gue. Mais mbi tene na mo, monsieur Ngino, conversation ti tënë ti mbi na émissaire ti lo so ayeke daa, ayeke enregistré, ayeke na ndö ti bande sonore. Donc, moment opportun, mbi yeke sigi na ni, puisque e sara ala girisa depuis so laa. Et c'est comme ça que gbongo ti mbi, émissaire ni atene, mo laa mo yeke tene ande tënë mingi, parce que lo ye ti ma mo par rapport na projet ti déstabilisation. Voilà pourquoi mo baa lani mbi gue so ayeke ma mbi lani, e yeke tene tënë, parce que atene so kue mbi tene so laa lo yeda. Mbi londo na yanga da ti mbi senge adu ti Dologuélé pepe. Ma mbi bien laso, et puis azo ni so ama ni bien laso. Dologuélé atuka zo aga mu mbi na yanga da ti mbi. Ti e gue na ndö ti lo. Na yanga da ti Dologuélé agendarme ayeke daa. Donc abaa l'heure ti entrée ti mbi, abaa l'heure ti gingo ti mbi. Il faut azo aga tene kirikiri pepe. Et que mbi Kokate, mbi ya kue tënë ti mene trafic ayuru encore pepe. Aye so mbi ti ge lakue si ala yeke comprendre mbi ape. Mais quelques années plus tard ala yeke mu na mbi raison. Mbi tene tënë mingi ape. Mbi tene gi na mo, bienvenue. Mbi yeke na bande ni so mbi gue na place gbanga. Mbi yeke na kodro ti e. Tënë so mbi ti tene na mo laa. Et puis mbi yeke sara point de presse na Bangui, mbi kiri na kodro. Et que mbi hunda titene e tene tënë ti kodro na ti dignité. Zo ayeke libre ti tene tënë ti be ti lo. Nyongo ti kodro ayeke nyongo ti kodro. E tene tënë na ti nengo tere. Tënë so ala yeke tene so, ala yeke inconvénient ni ape. Mbi baa mene ayuru mingi. Mbi iri mene so ti ga yuru encore pepe. Voilà pourquoi mbi yeke aye so. Ti ko si hunda mo singila. Ti mbi ahunzi. Merci. Ita Kokate, mo yeke ma mbi? Bien. Ita, mo hinga le fait que mo accepter titene mo ga mo répondre na question so, ayeke ye so a iri ni atene jeu ti démocratie. Mbi ge, mbi ge titene mbi trancher ye oko ape. Mbi yeke na, mo yeke na devant ti justice ape. Mbi ge titene mbi tene mo laa mo yeke na tort ou Dologuélé laa ayeke na tort ape. Parce que jusqu'à pour le moment so, e yeke baa gi azo ti Dologuélé laa si alondo ayeke défendre lo na ndö ti Facebook par rapport na affaire ti bande sonore so laoko mbi accepter titene mbi publier ni ape. Ita ti mbi, est-ce qu'en ce moment, membre consultatif na ya ti DDR, ça veut dire quoi au fait? Rôle ti mo na ya ti DDR ni so, consultatif ni, au fait, mo yeke na rôle ti nyen, ayeke payer mo, rôle ti mo laa nyen au fait? Mbi tene mbi yeke personne ressource na ya ti DDR. C'est-à-dire, na ya ti DDR, donc ti ma ni bien. Ouais. Ayeke bongbi so kota zo ti kodro agbu li ti lo, lo mu, lo désigner areprésentant ti agroupe armé oko oko oko. So kue nombre ti ala ayeke 14. Ayeke na ya ti groupe so, na ti comité consultatif ni so. Mbi personne ressource, c'est-à-dire que mbi yeke na ya ti groupe armé encore pepe. Il faut mo ati clair na ya ti li ti mo, na so ayeke ma ni bien so. Ouais. Mbi yeke encore na ti ti adifférents groupes armés, et puis na exécutif, pouvoir exécutif ti kodro ti e. Personne ressource ayeke zo so kua ti lo ayeke titene lo aider, lo ga na expertise ti lo na ndö ti ye so lo hinga en tant que ancien politico-militaire, titene lo hinga titene lo mu wango na a-ita so ayeke na ngombe na maboko ti ala, titene ala za ngombe ni na sese. Akiri na ngombe so na sese, abongbi ni fade, e mu ni e sara na kua, titene amu na turugu ti kodro ti e titene asara na kua. Et que ayeke aider aussi titene siriri akiri na ya ti kodro. Donc kua ti e personne ressource ayeke titene e mu wango na angbi aturugu kpale titene e fa na ala bien fondé ti ye so processus ti DDR. E expliquer ni na ala, et que il faut zo kue accepter ni de manière à ce que e kiri na ngombe kue e za na sese, fadeso e te tënë ti kodro na lege ti démocratie. Mbi pense, explication ti mbi ni, mo yeke satisfait ou pas? Oui, ita, réponse so mo mu ayeke ni laa. Alors, tënë so fade mbi ye ti tene na mo ayeke nyen, c'est que mo hinga, il faut que e enlever mbeni équivoque na ya ti li ti azo, parce que en ce moment so e yeke traiter mbeni adossier na ndö ti Ngouandjika par rapport na mbeni ye so a iri ni atene bureau ovale. Est-ce que mo ma tënë ti mbeni ye a iri ni atene bureau ovale? Est-ce que mo faire partie ti bureau ovale so? Donc, ayeke important titene e hinga ni. Hinga iri ti mbeni ye so iri ni bureau ovale ape. Mango ti mbi bureau ovale laa mo yeke tene na mbi so. Mbi tene na mo mbi tene mbi yeke molenge ti kodro. Mbi tene na mo mbi tene mbi ye encore tene mene ti amolenge ti kodro ayuru pepe. Tongaso mbi londo na Nairobi mbi ga, mbi sara déclaration na ndö ti acompte ti Radio Centrafrique. Mbi tene ti mbi ahunzi awe. Mbi ye encore tënë ti kpale na kodro ti pepe. Mbi ye fadeso tene kete ye so mbi hinga, mbi mu ni mbi za na disposition ti kodro, e leke na kodro ti e. Bureau ovale so mo tene so, mbi hinga ye oko na ndö ni ape. Mango ti mbi ni laa mo yeke tene ti mbi kima so. Donc, na Poto ge laa, na Poto, na ala yeke tene bureau ovale so mo wara na Bangui kâ, mbi hinga ye oko ape. Ita, merci. E yeke na disposition ti mo si tongana tënë ti kodro aso mo. Ambeni azo so mo hinga ala. Parce que e yeke gi tënë ti démocratie. Merci na mo so si mo braver, puisque mo yeke quand même turugu ti kota kamba na ya ti armée ti e. Bon, mo braver quand même ambeni aye so a iri ni atene droit de réserve, titene mo ga mo sauver honneur ti mo. Parce que mo yeke koli laa mo reconnaître ni. E hinga que, donc, azo ti Dologuélé ala kue ama mawe. Affaire ni ague na justice. E yeke za fadeso wâ na ndö ni titene vérité asigi yamba. Et puis azo ama. Ita ti mbi, mu merci na mo, e yeke mu temps ti mo mingi ape. Vraiment, za si Nzapa abata mo, mo sara hange na atangula ti mo, mo baa ndo tongana koli, mo do sese ngangu. Ah, ala ma mo awe. A-ita, e yeke tene na ala toujours. Ye so e yeke sara ayeke ye ti ngia ape. Tongana mo so mo ma nzoni ape, c'est que mbi yeke na problème ti technique. Hein, mbi yeke na problème technique. Donc, même téléphone so si mbi connecté daa, ayeke même téléphone so si mbi iri lo daa, puisque lo connecté na internet ape, et puis lo connecté na Messenger titene mbi iri lo ape. Donc mbi utiliser adeux téléphone na mbi iri lo daa. Donc tongana ala ye ti ma lo nzoni, ayeke nzoni ala augmenter très fort volume ti téléphone ti ala, ou ala brancher na ampli, et puis peut-être apeut ti amplifier tene ala ma voix ti lo un peu plus. Ayeke mbeni ye so ayeke exclusive, ayeke mbeni ye so ayeke exceptionnel, puisque ala hinga mara ti azo tongaso warango ala yeke ngangu, ala yeke glisser glissengo. Donc titene e wara ala ayeke ngangu, alors e wara tongaso, e profiter gi biani ngangu ni agi so go ti lo so lo ma ala ma, et puis lo tene na ala atene lo bere ape. Atene ni lani a enregistrer Dologuélé. E Dologuélé laa atoka émissaire na ni si ni ga. Donc ni yeke na preuve, ni yeke na bande ti go ti émissaire ni. Alors e a-ita, est-ce que agi no laa atene? Ala yeke apreuve mingi. Bon, ni laa mbi sigi taa fade mbi tene tenengo ala atene ni laa mbi sigi na ni. Ala wani ala ma ni. So ala ma awe so, fade anda ala de encore kite. Ita, ala yeke de kite. Coup d'État na anyen so e yeke tene, ala tene so fadeso agi tongaso laa e yeke marché. Be gi lege titene mbi wara Dologuélé, mbi hunda lo, taa lo ye ti répondre. Bon, taa lo pense que lo kota mingi, lo peut répondre mbi ape si gi abazengele ti lo laa ape tene ala répondre. Bon, Facebook ni ayeke libre ge, abazengele ni ala ga ala ma go ti lo. Fade ande ala sara acommentaire daa parce que mbi tene ala lani gi que mbi tene non, mbi ga na ya ti lango so titene mbi tene tënë ti Dologuélé, azo ti lo alondo na zonga na tënë Guinon, on va faire un dossier spécial sur Guinon. Est-ce que ayeke mbi? Est-ce que ayeke mbi laa mbi tene? Na lakui so encore e yeke na dossier exceptionnel. Hein? Ala baa tongaso. Donc e en direct en même temps. Na lakui so e na dossier exceptionnel. Aye ni kue agi exceptionnel. Ni laa a-ita ala ma, hein? Ye kue agi exceptionnel. Kua so angba mingi. E vuru kua. À 21 heures, e ga. Mbeni dossier encore aye ga.